Аԥсны аказначеитә усбарҭа аиҿкаара азҵаара аӡбара иаҿын 2014 шықәса раахыс. Ҩышықәса рыҩнуҵҟа Урыстәылатәи аҟазацәа рыцхыраарала абиуџьеттә ԥара аикәыршара ахылаԥшра азызуа асистема шьақәыргылан ҳреспубликаҿы. Хочу отметить, что есть положительные, хорошие сдвиги республиканского бюджета, где министерство, ведомство, ну и все остальные. Есть хорошие положительные сдвиги за короткое время. Что это нам даёт, вы все знаете, понимаете. Это, конечно же, открытость. Это, конечно же, возможность государства понимает, что у него есть. Мы с вами понимаем. Это наша касса, бухгалтерия, хочу сказать, и контроль за расходованием государственных средств. Аказначеитә система аусура апроблемақәа цәырнагеит аҭыԥантәи амчрақәа рзы ҳәа азгәеиҭеит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьапуа. Азин рымоума, дара ирыҵанакуа аԥарақәа аказначеитә система аҟынтәи уахь инеины арайфо аҿы иҭалартә еиԥш, нас убрантәи абиуџьет аҿы ирбо ахырхарҭақәа зегьы рҿы ахаҵгылара ҟаҵаны аӡбара. Хьрыԥс Џьапуа иажәақәа рыла, аҭыԥантәи аҭахрақәа рзы аԥара аныхраҿы аказначеитә система анапхгаҩцәа рнапы ҿанаҳәеит. Убри аҟнытә ашәҟәқәа рыҩлароуп афинансқәа рминистррахьы. Асистема ҿыц макьана азҵаарақәа шцәырнаго атәы иҳәеит Гагра араион ахадагьы. Афинансқәа рминистр Амра Кәаранӡиа иазгәалҭеит, асистема ҿыц аусура иалагаанӡа анапхгаҩцәа зегьы ргәы рыҽшанырҵахьаз, 15-20 мшы ауадаҩрақәа шцәырҵуазы. Илҳәеит аказначеитә усбарҭа аҭыԥантәи абиуџьет аихшара ишаԥырхагам, иара шахылаԥшуа ареспубликатә биуџьет аҟнытә иоурыжьуа аԥара. Местные бюджеты сохраняют свою самостоятельность. Мы не регламентируем работу местных бюджетов. Но если мы вам направляем дотацию, мы определяем целевой характер этой дотации. И вы самостоятельно использовать эту дотацию не можете. Дотация — это средства республиканского бюджета, которые вам направлены со строго целевым характером. Если вы пришли с нулевыми остатками на первое число, мы вам направили дотацию на социальный блок, вы можете её направить, расходы эти, только в этом направлении. Амра Кәаранӡиа убасгьы иазгәалҭеит, дотациак аҳасабала араионқәа ирзоурыжьуа аԥара хықәкыла ишныҟәтәу. Иаҳҳәап, афымца нхамҩа аиҭашьақәыргыларазы иоужьыз аԥара џьара акомпиутер аахәара иахҭнырҵеит. Ас еиԥш иҟоу аҿырԥштәқәа маҷӡам. Урҭ ралмыршара, абиуџьет ԥара аныхшьа ахылаԥшра аус арӷәӷәараҿы иалшо рацәоуп аказначеитә усбарҭа. Аха ҿыц излаго аус анагӡараҿ раԥхьа уадаҩрақәакгьы ҟамлар ауӡом. Ихадоу, урҭ рыӡбашьа амҩа ауп. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.